Наа чылның кӧгліг удурлир сағыснаң Боград аймаандағы Сарығас аалдағы школада паза клубта аймах тоғыс апарылча. Кӧг ӱгретчізі Наталья Толмажова орыс тілліг аалда кічіглерні, улуғларны хакас кӧглерін сарнирға ӱгретче. Школадағы палалар Хакас Республиканың гимнінең пасти чон инструменттерін ӱннері пастыра танирға ӱгренчелер. Сарнапчалар хакас сарыннарын, пілдістіг ползын иде, ӱгредіг ойыннар пастыра апарылча. Іди уроктарда алынған пілісті чон алнына ӱлӱкӱннерде сығарчалар. Хакасияда чуртапчатханда, мин сағынчам, палалар даа, улуғлар даа кӧмес Хакасияның культуразын, традициязын пілерге киректер. Аннаңар мин пу салынча оларды пу внеурочный уроктарда ӱгретчем хакас сарыннарынға, ойыннарынға, считалочка ӱгренчебіс піс, и Хакасиядаңар, инструменттердеңер чоохтанчам. Даже піс, ниме, теелбек ӱгренчебіс. Аалдағы клубта тізең улуғлар Наа чылға тимненчелер. Ӱлӱкӱнде пазох хакас сарыннары сіліг ӱннер пастыра истілерлер. Наталья Леонтьевна «Надежда» адалчатхан хорнаң 5 чыл устап парир. Аалдағы ӧткін ипчілер улуғ хыныснаң араласчалар аймах ӱлӱкӱннерде. Хынчалар хакас кӧглеріне. Оларның толдырынаң пістің чонның сарыннарының сӧстері пірдее саба адалбинчалар. Чапсых, чӱрекке толдыра. Пістің репертуарда пар хакас сарыннары. Ол сарыннарны піс сарнапчабыс ӱлӱкӱннерде, Чыл пазы мында иртілче, чыл сай полча мында Чыл пазы. Ой, ниме, ипчі ӱлӱкӱніне сарнапчабыс хакас сарыннарын. Но иледе ӱлӱкӱннерде сарнапчабыс пу сарыннарны. Олар хынып сарнапчалар оларны. Сарығас аалда мындағ оңдайнаң хакас сарыннары прай даа ӱлӱкӱннерде истілче. Пу даа чағдапчатхан Наа чылда олар ӱлӱкӱнні чазирлар.